Мальсагов Дошлакъа. Ӏарамхий. Поэма. КӀай кхоллар кхелла сийнача бӀаргех шийлахий лешаш. Ше даьча коара дӀадаха ца лов из нускал санна, дошоча малх доахача дӀайх цу бартех боагӀаш, ший сийрда делхаш латташ ба дешван. Дошоча малхо доахача бартех алмаза бос лепа лоам цӀенлуа, гӀозбаьнна хьайзар дог майра кӀантий деррига дуне. Хьа сийрда даьккха, къуьлга седе баьнна цӀе ала баьббир дунен рузкъа ца хеца гӀерташ хиннача хьалхоша. Цар гӀоттадаь зулам хьалкхаьчар чехка. Цу бешлоам тӀера лоамча харжаш кура ловзаш сийнача хӀорда чу додача бӀаьсийна шовде. Болабелар хӀаьта лакхача лоам лира тӀом чехка. Цу тӀема лаьцар лоаман лаьчаш сий дола дакъа. Долалуш шийла ва шовда хинна, лакхача лоамий Ӏургашка боахкаш, хьалхоша беча къизача низа духьал латташ, кхерий тӀа даьннача ялтех кхоачам бе гӀерташ бахар мукъал йиза хьасарца кхийна лоамарой кӀантий. Къулба седе баьнна цу революцен Ӏуйран ала хьаллатабенна гӀийлача наха низ дукха лоаттабаь, из къиза паччахь гӀайттача болхлоша дӀавохаварца. Лоамаца илла Ӏаьржа морх гӀетта сийрда даьнна делало лоам кортош санна, революцен хьалхаде лело Орджоникидзе сий долаш болча ший новкъосташта тӀаийца хӀаьта, уж боабе дага кхаьбача къиза цу моастагӀашта хьай берий дегӀамаш духьал оттадеш, лелабир хӀаьта лаьчаша майра. Болхлой тӀемо революцен цӀе ала сийрда ди тӀехьа боаккхаш, моастагӀий зулам дӀадаьккхар цунца. Деррига дуне паргӀатадаьккха, болабелар турпал низаца болх бе. Ӏаьржача боадон хьараме даьча цу шовдан йисте шоай мукъал бахьан борт санна волча дударца къувсаш, лоам лаьчаш кура дов даьча метте, къизача зовзаша, агачара бераш цӀенача цӀийла керчадаьча гӀийла, паччахьа бӀенца тӀом кура лоаттабаь лоамарой майра байнача чӀоже, революцен сий долаш волча Орджоникидзе тӀема кийчо еш хиннача метте, дарбан гӀалаш хьалйийгӀай хӀанз. Ӏаьржача бус сийрда даьнна доага уж селкъи санна хьун юкъе йоаг Ильича лампаш. Яхача хана вежарий вӀаший цӀен цӀий къиза мийнача чӀоже къахьегаш бола нах дарбанга ухаш вежарий хинна маршалца.